Nisoenggipa salni aro pringni bakniko salam on·chenga ska. Nisoenggipa sakanti Tura mondolini ka·rimskarang aro pilak olakkigiparang jean Tura mondolini online service-o nisoengachim sakantikon Jisu Kristoni bimungo salamko on·chenga. Nambegipa ia pringni bakko an·ching man·enga. Aro Turao dongenggiparangde ia sal somoini bako namen mikkarangchi ka·sinbegipa weather-rangko man·enga. Ding·aba ding·enga. Indiba nambegipa weather-rangni patianikoba an·ching ia sal somoio man·enga. Changsatai, an·ching lockdown-rangni gisepo ong·engon, apsan grik olakkina man·jaoba, an·chingna Nokgipa ia dingtang dingtang cholrangko on·anina an·ching Nokgipako mitela. Beben apsan grik ong·e olakkina sikenchimoba, ia sal somoirang adita neng·nikanirang ong·enga. Indiba an·ching Nokgipako bi·e dongna, changsao an·ching apsan grik ong·e olakkina cholrangko man·gen. Ibaenggipa sal somoirango je sabisian a·gilsakko gipangengachim, aro je sabisini a·sel manderang neng·nikaniko man·engachim, an·ching bi·ao gnang, bi·ao dongna, raken bi·na, jedakode ia changsao an·ching nambatgipa sal somoirangko niksogen. Isolo ka·donge an·ching sengkuna. Ia salni bako dingtangmancha an·chingna gitrangko ringdilenggipa an·chingni jonggipa Canon School aro uni gritang gnang Kiro an·chingko dakchakgen. Sastro poraina aro Isolo bi·na an·chingni Tura mondolini deacon-rangoni Mrs. Lina Podesta gnang uan an·chingna Sastro poraina baksana Isolo bi·a. Ia somoini bako anga dingtangmancha an·ching ringmitelanirangko dakna anga Ken-ko kamatenbana an·ching sakantikon git ringdilna anga mokol ka·skenga. Hello. Check. Hello. Hello. Je somoio an·ching Isolo ringmitelangna. Mairongpile dal·a na·a. You, an·ching gitko ring·engon, an·ching an·tangtangko on·kangtaian baksa, an·ching ia gitko ring·angna. Ia somoini bako an·ching Isolni aro an·chingna da·alni Sastroni bakko ra·baachim, iako poraiatna aro Isolo bijolna anga an·chingni ma·giparangoni Dina Podesta mominko okamna skenga. Da·alo an·chingna Reverend K. L. Sangma, Isolni nama kattako ra·bagen aro uni skianio pangchakna gita je Sastroni bakrangko ua an·chingna basee ra·baahachim, uko da·o poraiatna. Gitrang number 51, pod 1-oni 12-ona. Gitrang number 51, pod 1-oni 12-ona. Nang·ni ka·sae daka gita angna ka·sachakbo, O Isol. Nang·ni ka·sachaka bang·bea gita angni niam pe·anirangko gimitbo. Angni namgijako talatrange angko su·srangbo, aro angni papko watsrange angko rongtalatbo. Maina angni niam pe·anirangko anga uienga, aro angni pap pangnan angni mikkango donga. Nang·ni kosako, nang·ni kosakosa anga pap ka·aha, aro nang·ni nikanio namgijako dakaha. Maikai nang·ni agananio na·a toromi inako man·gen, aro nang·ni bichal ka·ao na·a rongtalgen. Nibo, namgijao angko ba·aha, aro papo angni ma·a angko boko keaha. Nibo, ning·ni bakrango na·a bebeko man·na sika, aro dongnugimin bako na·a angko uianiko uiatgen. Angko esopchi talatbo, unon anga rongtalgen, angko su·srangbo, unon anga surina bate bokbatgen. Ka·sroka aro katchaako angko knaatbo, maikai nang·ni bi·atgimin grengrang katchana man·gen. Angni paprangoni nang·ni mikkangko donubo, aro angni pilak namgija dakanirangko gimitbo. Angni ning·o rongtalgipa ka·tongko ong·atbo, O Isol, aro ango kimkimgipa gisikko daktaibo. Nang·ni mikkangoniko angko galatnabe, aro nang·ni rongtalgipa gisikko angoniko ra·angnabe. Nang·ni jokatani katchaaniko angna on·pilbo, aro jaksramgipa gisikchi angko rimchakbo. Ia Isolni rongtalgipa kattarang an·ching sakantina patiani ong·achina. Hai an·ching, an·chingni nanganirangko bi·achi Isolona patatna. Salgio donggipa, chingna ka·sabegipa Apa, ia nang·ni on·dapgipa salo chinga nang·ko olakkina aro nang·ni namgipa kattarangko knana gita na·a chingna cholko on·enganina Apa nang·ko mitela. Nang·ni chingna ka·saani aro nang·ni chingna simsakani apchitani gri pangna jona apsan ong·a. Nang·ni chingna indakpile ka·saanina Apa nang·ko mitela. Chinga nang·ni nikanio ka·saaniko man·na kragipa ong·ja. Chinga nang·ni namnika gita janggi tanggipaba ong·ja. Indake ong·genchimoba ka·sabegipa Apa, na·a chingko watgalja aro gualja. Aro na·a chingna ka·sae, chingni paprangko kema ka·e, salantio gital ong·e janggi tangna, na·a chingna cholrangko on·enganina Apa nang·ko mitela. Gre ka·sabegipa Apa, chinga nang·ni ia on·dapgipa chasongo janggi tangengon, aro a·gilsak uni re·ani gita re·engon, aro nang·ni agansogimin gita a·gilsako tom·tomgijanirang gapengon, iarang pilakni kosakoba, iarang pilakni gisepoba, Gitel, na·a chingna ka·sae, na·a chingko namjoke rakkienganina, aro nang·ni kattarangko knana aro nang·ko olakkina gita cholrangko on·enganina, ka·sabegipa Apa, nang·ko mitela. Gre ka·sabegipa Apa, chinga chingni dakrongbaenga gita, nang·ni rongtalgipa nokdringo, nang·ko damsan, chinga jinma tom·dake olakkina man·jaoba, ia online gita, nang·ni kattarangko knana, aro nang·ko olakkina, chinga cholrangko man·enganina, Apa nang·ko mitela. Chinga maikai rutgijan, chinga nang·ni rongtalgipa nokdringo, jinma tom·dake nang·ko olakkina man·gen, na·a chingna cholrangko changsate on·angkuchina, Apa chinga nang·o mol·mole bi·enga. Gre ka·sabegipa Apa, ia somoini bako, chinga chingni abitang adatarang, ma·gipa pagiparang, jemangan bilsirang re·angbee neng·nikaniko man·e dongengachim, uamangkoba chinga ia somoio gisik ra·enga. Uamangoni haida mitamrang name sabeenggen, aro bia biapchi sana bananiko dakna, namata sananiko man·na gita re·angna nangenggen. Indake ong·genchimoba, da·ororo obosta ong·anichi, uamang re·angna man·jagenchimoba, Gitel, uamang jeoba ong·china, Gitel nang·ni jakrangko sinilate, na·an uamangko dangtapchina, aro na·an uamangna an·sengpilaniko on·china. Uamangni bilgri mitingo, uamangni nong·bok mitingo, Na·a uamangna gital bilrangko on·e, uamangko bilakatchina, Apa nang·o mol·mole bi·enga. Gitel ka·sabegipa Apa, uamang jeoba ong·china, maikai uamang pangnan nang·o bi·jringe, nang·ni sepangbata man·gen. Na·a uamangko dakchakpabo, uamangna na·a badita salrangko donsoengachim, nang·ni rimdoani salo nikkingnikking ka·dongan gape nang·ko nisona man·a gita, na·a uamangna ka·dimeaniko on·china, Apa nang·o mol·mole bi·enga. Gitel ka·sabegipa Apa, ia somoini bako, Gitel, chinga lockdown-ni somoio, je nokdangrangon uamangni ka·sagiparangko gimatahachim, uamangni nokni manderangkoba gisik ra·atenga. Chinga uamangna ka·dimeaniko on·na man·genchimoba, mandeni gitasan uamangna agana gita man·aia. Indioba maikai uamang nang·ni kattarangchiko niate, nang·ni kattarangko poraie, uarangchi chong·motgipa ka·dimeaniko man·na amgen, na·an uamangko nang·ko gisik ra·na gita dakchakchina mol·mole bi·a. Gitel ka·sabegipa Apa, chingni samtangtango mikka jimbeanichi, chi dal·anichi, bana re·anichi, uamang uamangni nokrango noktangtango dongna man·gija. Uamangna je biapon naljokaniko on·achim, ua biaponasa re·e dongna gita nangengon, uamangkoba chinga ia somoio gisik ra·atenga. Ka·sabegipa Apa, na·an uamangna ka·dimeaniko on·pabo, aroba nang·ni namnikani aro sikani ong·ode, ia chirangko dal·aniko na·an komiatchina aro namatchina mol·mole bi·enga, jedakode uamang an·tangtangni noktangtangona re·ange dongpilna gita man·gen. Uamangkoba chinga ia somoio nang·ni mikkangona ra·baenga. Gitel ka·sabegipa Apa, chinga da·ororo namen kenbegnigipa sabisi, jean a·gilsak gimikchi giproroengachim. Ua sabisirangna chinga sakantian simsake dongna gita nangengon, Apa, ia somoio chinga nang·o bi·enga. Maina na·an chingni Pagipa, aro chinga nang·ni dedrang. Chinga nang·o bi·ana agre, chinga darangonikoba dakchakaniko man·a gita amjawa. Maina na·asa an·sengatgipa Isol, na·asa pilak janggirangni Nokgipa ong·a. Na·asa pilakko nibegipa aro ma·sigipa ong·a. Uni gimin ia somoio Gitel chinga chingni pilak neng·nikanirangko aro chingko sinjetanirangko chinga nang·ona chinga pakwaatenga. Gitel ka·sabegipa Apa, ia COVID-19 dingtang dingtang biaprangchi giproroengon aro saanirangko man·engon, Gitel na·an uamang baksa ong·pabo. Uamangni sabemiting somoirango, uamang uamangni ma·rang maharirang baksa dongna man·jaengon, sikdikdik ong·engon, Gitel ka·sabegipa Apa, na·an uamangna an·sengpilaniko man·a gita dakchakpabo, aro ia sikdikdik ong·miting somoio nang·ko am·na, nang·ko sandina, aro uamangni ka·tongona nang·ko okamna, na·an uamangna gisikko on·pabo. Ka·sabegipa Apa, aro bang·a manderangan ia saaniko man·e a·gilsakko gate re·angaha. Na·an dongrikenggipa nokdangni manderangna ka·dimeaniko on·pabo, aro maikai uamang ian dakgipa obostarangchi nang·o bebe ra·ani olgrokangjawa ba chel·angjawa, batesan nang·ona nang·ni sepangbataona re·bana aro bebe ra·anio mangkimbatna na·an uamangko dakchakchina mol·mole bi·enga. Gitel ka·sabegipa Apa, chinga ia somoio chingni jongada noabirang, jemangan dingtang dingtang biaprango nang·ko bebe ra·ani gimin sinjetanirangko man·engachim, uamangkoba chinga ia somoio gisik ra·atenga. Je dakgipa obostarangko chagronggenchimoba, maikai uamang nang·o bebe ra·anio dimelangjawa, batesa nang·o rim·kingkinge bebe ra·na man·a gita, na·an uamang sakantikon dakchakchina mol·mole bi·a, aro je chingni jongada noabirangan ian dakgipa sinjetanirangko on·engachim, uamangni ka·tongrangkoba na·an dingtangatchina, uamangni ka·tongrang ro·ong gita dakengon, uarangko na·an ong·atchina, aro na·asa chong·motgipa Isol ong·a, na·asa chingni Gitel aro jokatgipa ong·a, aro na·asa ia a·gilsakona re·bae chinga papirangko paponiko kema ka·aha aro chingna chisolo sichakaha ine uina, na·an uamangko dakchakchina, uamangni ka·tongrangko doktikchina, Apa chinga nang·o mol·mole bi·enga. Gitel ka·sabegipa Apa, undake Gitel chinga chingni A·chik a·songna nang·o bi·na gita sikenga. Chingni A·chik a·songo je sagiparang dongengachim, chinga gipinrangko niatgenchimode, chingni ia A·chik a·songo saenggiparang namen komia ine chinga nikatna gita man·a. Aro iaba nang·ni chingna didan ka·saani giminsa ong·a. Gitel ka·sabegipa Apa, jemangan ia saaniko man·engachim, ta·rake nampilna man·a gita na·an uamangko dakchakpabo, aro uamangko sanenggipa doctor-rang, nurse-rang baksaba ong·pabo, maikai uamangba ia sana bananirangko dakanichi, uamangko ia kenbegnigipa sabisi tangtapna gita man·jawa. Na·an uamangna nang·ni bilakgipa warachakani gandikko ganate, na·an uamangko chelchakchina, Apa nang·o mol·mole bi·enga. Uandake badita dolrang iana kamko ka·engachim sakanti baksa na·an ong·pabo, medical department-ni, police department-ni, aro front line-o donge kamko ka·enggiparang, aro uandake salang walang screening test-rangko dakenggiparang, aro dake dingtang dingtang bakrangko ra·enggiparang, sakanti baksana ong·china, uamangkoba na·a ia campaign-ni ba service day-niko najoke rakkichina, Apa nang·o mol·mole bi·enga. Dal·e ka·sabegipa Apa, chingni sorkari baksaba na·a ong·pabo, uamangba manderangko maidakgipa niamrangko tarie ia service day-niko naljokatna gita man·gen. Uamangni santianirango na·a uamangna uiani ma·sianiko on·pabo, aro na·a uamangna gisik gnanganiko on·pabo, sronge chanchina man·a gita dakchakchina Apa nang·o mol·mole bi·enga. Dal·e ka·sabegipa Apa, ia somoio na·a je pamongko tonongahachim, ua chingna nang·ni nama kattako ra·bagen, aro chingna maidakgipa kattarangko agana nangachim, na·a una uiatmanaha ine anga bebe ra·a, aro na·an uni ku·rangrangbako jakkale, uni biapo na·an uko bilake jakkalchina mol·mole bi·a. Jedakode chingni bangbang dongenggipa ka·tongrangko uni aganatenggipa kattarangchi gapatna gita man·gen. Chingni okkringgipa ka·tongrangna cha·aniko on·na gita man·gen. Na·an uko bilake jakkalchina mol·mole bi·a. Ka·sabegipa Apa, na·an Reverend Nicky Sangma baksa ong·pabo, ua re·anggipa salo ga·akenbana, ua ja·ani sakgnaniko man·enga. Indake ong·genchimoba Gitel ua nang·na ka·sagipa ong·a, aro ia somoio ua saaniko man·genchimoba, ua chakchike ua nang·ni nama kattako chinga sakantina aganatna gita am·enga. Gitel na·an uni baksa ong·china, uko an·sengpilna gita dakchakchina, aro na·an uko nang·ni kattarangko agananio bilake jakkalchina mol·mole bi·enga. Aro chingni jongada je Ken aro uni grigipa uamang dingtangmancha ia somoini bako ring·mitelanirangko dake an·saotanirangko on·aha aro chingna uni nang·ni kattarangko ring·achi chingni ka·tongna cha·aniko on·ahanina uamangkoba mitela. Mikkangchi uamangni nang·na dangdike on·anio, na·an uamang baksa ong·angkuchina, uamangkoba bilake jakkalangkuchina, Apa nang·o mol·mole bi·a. Ka·sabegipa Apa, nang·ni chingna ka·saanira gitan aiwangpilani ong·a, na·a chingna chanda mesokgija patianirangko salantio on·enganina Apa nang·ko mitela. Aro ia somoini bako chingni olakkianio, a·bachioni bon·aona, nang·ni donge dakchakaniko, nang·ni dilaniko man·a. Chingna ka·sabee chisuro sichakgipa, tanggipa aro jokatgipa Jisu Kristoni bimungo mitelbean baksa mol·mole bi·aha. Amen. Dingdilgipa aro Isolo, Sastro poraiemna Isolo bi·anggipakoba ia somoini bako mitela. Chingna je intercessory prayer-ko dakachim, uni bi·aniko na·simang knatpagenchimode, angni beni an·sejaniko janapa, aro uni a·selan da·alo anga asonge skina songaha. Mamungba online-rango tele-evangelist-rang asonge skigiparangko nikenbana inspire ka·ako man·aha ine mitam chanchinaba donga. Indiba dake ong·ja, anga mijalrango chio rimile ga·akenbana an·tangni ja·sku on·tisa sa·dikaniko man·aha. Uni gimin rama re·na aro chadengna rute man·jaenga. Uni a·selsa da·alo anga na·sim baksa asongenbana Isolni kattako share ka·atna miksongenga. Gitik gitak ong·ani gimin darangkoba angni palo ra·na man·genma, man·aigenchim. Bang·a an·chingni gisepo pamongrang aro deaconrang. Indiba last moment ong·enba prepare ka·na somoiba nanga. Uni gimin angni tariman·ahani gimin anga dingtangmancha share ka·enok, chakchike anga share ka·enok ine gisikko ra·e donga. Uni gimin ia somoini bako an·ching Isolni kattarangna re·baskana. Sastro donggiparangde, ang baksa Gitrang number 51-ona badalna gita man·gen. Gitrang 51, Gitrang number 51. Na·simang an·tangtang noktangtango ba mobile phone-rango, na·simang Bible-ko jakkalengenchimode, Gitrang number 51 ba Psalm number 51. Iano pangchake da·alo an·ching angni chanchiani, chanchidimani ong·gen. Niatgenchimode, angni jakrao dongenggipa noksako niatgenchimode, saksa marathon runner, second ong·gipa, maiba dakemina ga·akenbana last ong·srangaha aro chakatna man·jaha. Maina Jensalo ua a·doprekrango katengachim uamang, marathonrang katmitingon. Maiba dakemna rimilbatgipa biapona ua ja·ako donen, ja·a ga·akenbana, mikkangchi ga·akenbana, mikkango nangenbana, dikdiksana bia unconscious ong·aha. Uni ja·mano gipinrangde, last ong·giparangde, uko katsekenbana amangjok, indiba ia mande mikselenbana, unosa chakatpilaniko ia noksako nikenga. Aro iaba da·o niatgenchimode, iakode anga ia sastroni bako pangchake ia angti Sombaroni anga chanchibaengachim, iako skigen imin, indiba an·tangba bebe, an·tangba angade ka·dongjaengachim, indakgipa obostao angaba ga·aken, angaba gapbebejok, ja·skuba matbejok, unigimin haida angni da·al obosta ian dan ong·enga. Namen niatgenchimode contextualize-ba ong·a gita nikaijok angaba. Unigimin ia somoini bako an·ching Isolni kattarona changsatai re·bana. Gitrang number 51. Ia gitrangko an·ching namen niatgenchimode, uigiparang namen uigen, ian Daudni gitrangoni personal ong·batgipa ine agana gita man·gen. Mitamde agangen, English-ode, Penitential Psalms of David ina. A penitential song ba penitential poem ine agangen. Uni ortode, uni gisikni ka·bianirangko Isolna janapaniko ua ia gitrango an·chingna u·iata. Maini gimin, Daudni dal·begipa gualani, jean an·ching sakantin uia, 2gipa Samuel odhai 11-o an·ching nikgenchimode, unon uni Israel jato uni raja ong·mitingon dal·begipa gualani, chong·motan gipin mandeni ba uni mandeni uni songnoko je kam ka·gipa sipai gnangchim, commander dongachim, Uriani jikgipa Bathsheba baksa uni tilek an·chako an·ching nikna gita man·gen. Uan Daud rajani turning point-ko an·ching gisik ra·gen. Mijal Robibalo, batangba mijal Robibalo, an·ching Moseni gimin niangaha. Moseba uni janggi tangani turning point-de unon. Jensalo an·tangni Egypt mandeko ua so·ataniko dakaha. Da·alo Daudni gimin an·ching nianggen. Aro ia 2gipa Samuel odhai 11, 12-ko an·ching niatgenchimode, uno uni pilak gualanirangko ke·ma bianiko ian Gitrang number 51-o an·chingna janapa. Uni gimin, dakgipa paponi ga·giminrang, dakgipa gualanio ga·giminrang, dake ga·soltape ga·giparang janggi tanganio, uamang maike chakatpilgen ine singgiparango an·chingni gisiko bang·bea gnang. Iako aganengon, darangkoba gisiko donenbana skiani ine dakade ong·jaenga. Indiba adita sal somoirango, chong·motan May jarango angni ripeng saksa share ka·engachim, mande saksani janggi tanganio struggle ka·ani. Giljachide regular re·baa, namen sastroko poraia, indiba an·tangni je gualanio ba papon ga·akaha, unonin ke·ma bianiko dakoba gisiko tom·tomgijanirang gnang. Uni gimin ang baksa share ka·engachim. Aro ukon chanchion, ia Gitrang 51-o anga dingtangmancha dilaniko man·a. Uno pangchake ia salni bako anga sastroni bako na·simang baksa ra·bana gita sikenga. An·chingni gisiko bang·a ripengrang gnang, bang·a pagiparang, ma·giparang gnang, bang·a dedrangrangba gnang, jean Isolni nikanio gualaniko dakmanchaha. Saobarangde ma·a-pani kosako bobil ong·e chakata. Saoba pagiparang an·tangni pagipani daiko chu·sokatjaha. Chu·ring chupegipa pagipa ong·e noktangko nirokna changgijani kamrangba gnang. Ma·gipa ong·e noktangko neglect ka·anirangba gnang. Ba dake nana rokom an·chingni gisepo manderang gnang. Ga·aktataia, ga·aktataia. Aro unon basakobade chanchimanpila, maidake chakatpilgen? Chakatpiltainaba chol gnangma? Chakatpiltaioba ga·aktaigenma? Ine jajrenggiparang, singgiparang an·ching baksa gnang. Hai ia salni bako an·ching Daudni gimin niana. An·chingna Daud dingtangmancha gisik ra·atgen. Maike ga·akaoni anga chakatpilna man·gen? Ia salni bako Gitrang number 51, pod 1-oni pod 12 bakko an·chingna poraiataha. Aro sastroni bakko an·ching namen nigenchimode, Daud an·tangni tilek an·chao ga·akenbana je dal·begipa Isolni songnokoni ua chel·angako, Isolni mikkangoni uni chel·anganiko an·ching gisik ra·genchimode, unoni maidake re·bapilaha, iako an·ching da·alo sanbako niagen. Angni bi·ani aro skani ian. Nisoenggipa sakantian, knatimsoenggipa sakantian. Haida, na·simangni janggi tanganioba da·alo maiba ga·akanirango na·a dongnaba gnang. Na·a da·alo maiba nang·ni gisiko tom·tomgijanirang dongnaba gnang. Da·alo na·a maibakai, dingtangmancha Isolni jagrongona na·a, Isolni grangona na·a re·bana skoba, an·tangtangko krae nikja ine chanchinaba gnang. Ripengrang, Daudko da·al niatna. Daud gita indakpile Isol baksa re·grugipa, ba Isolni ka·tong baksa apsan grik ong·gipa mandeko jene an·ching Sastrona uia. Indakgipa mande Isolni mikkango dal·begipa gualaniko dakoba Isol Daudko restore ka·a, ba uko uni biapona donpilaha. Hai an·ching da·alo nina. Maidake, angaba ga·akgenchimode maike chakatpiltaigen. Ango ga·aktaina kenani gnangma, hai an·ching nina, maidake Daud. Ia ga·aktaini tendency donggenchimoba, ga·aktaitaigende ga·aktaitaigen. Mande ong·e an·ching Isolona re·bapiloba, uni ja·manoba ga·aktaianiba dongtaigen. Indiba, iako an·ching maidake uienba Isolona re·na gita man·gen, ia Daud an·chingna da·alo mesokatgen. Hai Isolni kattarangko chanchirona skang kan·dike Isolo bi·na, hai Isolo bi·na. Bil aro rasongo gapgipa chingni Apa, ia nambegipa somoini bakna cha nang·ko mitela. Changsatai Gitel, nang·ni kattarangona chinga re·baengon, na·a ching baksa ong·pachina. Ia salni bako chinga Daud rajani gimin uni gisikni kattarangko, agananirangko chinga ia somoini bako chanchirona am·engon, na·a ching baksa ong·pachina. Gitel, chingni gisepo bang·a chingni ripengrang gnang, jean an·tangtangni gualanirango, paprango, aro batanggimin an·tangni dakbewalrango re·angpiltaigiparang gnang. Nang· baksa re·ruruna am·genchimoba, jring jring ong·e re·ruruna man·ja. Nang· baksa re·ruruna am·oba Gitel, ga·akaniko chinga man·taitaia. Indiba Gitel, indakgipa obostao ga·ako chingni gisiko sing·ani gnang. Chingara Isolni rasongko man·taigenma? Indiba Gitel, Daud rajako da·alo chinga nianggen. Mande an·tangni gualanio papo ga·aktaitaioba, maidakena uko na·a nang·ni patianiko on·e, aro una dingtangmancha uni chong·mot ong·ani biapona donpilaha. Gitel, ia salni bakona chingni gisikrangko ra·china. Name chingko knatimna, ma·sina, nang·ni Gisik Rongtalgipako chingna on·china. Jedako nang·ni kattarangko chanchirimengon, nang·ni dilaniko chinga man·gen, ka·dongani grigiparang ka·donganiko man·gen, maiba bangbang ong·ataniko na·an da·alo nang·ni kattarangchi gapatchina. Nang·ni kattarangna sengsoengon, nang· Depante Jisu Kristoni bimungo mitele mol·mole bi·aha. Amen. An·ching Sastrorangko badalna, changsatai. Gitrang 51, pod 1-oni pod 12. An·chingan poraiataha, anga poraitana gita sikjaenga. Indiba ia salni bako anga mingbonga ra·bianiko ba mingbonga ge·etaniko na·simang baksa ra·bana songenga. Angni mangsonganide, ia mingbonga ra·bianikode ian pod 1-oni pod 12-o an·ching niangskagen. Unon Daud, maidake anga ga·akaoni re·bapiltaina man·a, chakatpiltaina man·a, iakon an·chingna pod 1-oni pod 12-o de·e mesokatenga. Hai an·ching iako sulsul niangskana. Skanggipa, an·ching pod 1-oni pod 2-ko an·ching poraiangna. Gitrang number 51, pod 1-oni pod 2. Sastro indake agana, na·simang Sastro donggenchimode poraina gita man·aigen, an·tangtang, ong·jaode anga iano na·simangna screen-o mesokatenga. Sastro indake agana, pod 1 pod 2-o. Nang·ni ka·sae daka gita angna ka·sachakbo, O Isol. Nang·ni ka·sachaka bang·bea gita angni niam pe·anirangko gimitbo. Angni namgijako talatrange angko su·srangbo. Aro angni papko watsrange angko rongtalatbo. Ian Gitrang pod 1-oni pod 2 an·chingna gisik ra·baenga. An·tangni gualaniko gisik ra·enba, an·tangni Isolni mikrono kragijaniko dakako gisik ra·enba, Daud ian Gitrang number 51-ko unoni gisikni bi·ani, uni gisikni ka·oksiani, aro uni gisikni ka·bianiko an·chingna janapatenga. Daud agana, pilakna skangba potsao, nang·ni ka·sae daka gita angna ka·sachakbo, O Isol. Nang·ni ka·sachaka bang·bea gita angni niam pe·anirangko gimitbo. Angni namgijako talatrange angko su·srangbo, aro angni papko watsrange angko rongtalbo, inenba an·chingna gisik ra·atenga. Daudara maiko miksongenga? Uni pod 1 pod 2-o pilakna skang Isolni mikkangona re·bao Daud uni skanggipa uni bi·anide ian. Ua agana, "Only God can restore us completely." Kema ka·pachina, A·chikkuchide anga name tale seatna man·jaha. Indiba Daudara jensalo Isolni mikkangona re·angaha, uni singhasonni mikkangona re·angaha, banggipen bana Isolo agana, Gitel, anga papi, anga kragijagipa mande. Aro jensalo anga nang·ni mikkangona re·baa, beben mandeni kosakoba Uriako anga so·ataha, Uriani jikgipako anga ra·sekaha, aro jikgipa baksa tilek an·chaha, indakpile angni gualanirang gnang Gitel, beben Uriani nokdang, Uriani jikgipa Batshibani ma·drang, unara kema bi·anikoba daknaba gnang. Aro haida, an·tangni gualaniko mande skarang baksa kema bi·aniko daknaba gnang. Indiba Daudara pilakna skang Isolna re·bae iako mingaha. Agana, poretaina da·si an·chingni sastroni bakko janapa gita. Ua agana, nang·ni ka·sae daka gita angna ka·sachakbo, O Isol. Nang·ni ka·sachaka bang·bea gita, ia line-ko name niatbo ripengrang. Daud agania, Gitel, nang·ni ka·sachakba jekai bang·bea angni niam pe·anirangko gimitbo. Inora Daud agania, Gitel, angni ia gualaniara aiao inmanpile dal·a. Angni ia gualaniara saksa nang· baksa re·ruragipa mande, saksa nang·ni kattao pangchakgipa mande, nang·ni sikaniko man·gijagipa, nang·ni dilaniko am·gijagipa, am·gijagri ja·ku de·gipa mandean da·alo inditan dal·a papko dakaha. Angni papkode tona am·ja Gitel. Angni papni ning·tuaniko darangba am·sokna man·ja Gitel. Uni gimin Gitel, angni papna bateba, nang·ni ka·sachakani jen bang·bea angni pe·anirangko gimitbo Gitel ineba. Aro niangkubo ripengrang, uno agana, angni namgijako talatrange angko su·srangbo. Aro angni papko watsrange angko rongtalatbo. Daudde uni gisiko miksonganiara, Gitelna agre, Isolna agre darangba angni papko chu·gimik su·srangna man·ja. Uni gimin, skanggipao Daud iako namen gisik ra·a. Only God can restore us completely. Mande skarango anga kema bi·genchimode, mande skarango angni pilakko janapgenchimode, manderang haida ku·sikchi kema ka·atnaba man·gen. Manderang haida agangen, aganaba gnang. Oe, indiba somoi nanggen. Indiba basakobade mande ong·e, an·ching pilakba kema on·na ba kema bi·aniko chu·gimik an·ching haida man·na man·rongjanaba donga. Manderang dingtangmancha, manderangni kosako gualaniko dakgenchimode, manderangni kosako namgijako dakgenchimode, ua manderangna, je manderangni kosako gualaniko dakahachim an·ching, ua manderangna an·ching dingtangmancha kemako bi·genchimode, haida kema on·naba gnang. Indiba mande ong·e gisiko baljrimanirang donga. Basakoba ra·chakna man·gijanirang gisikrangkoba an·ching nikgen. Basakoba angaba, saba angni kosako gualaniko dakgenchimode, by mistake, aro ukon unan kema bi·genchimode, ku·sikchide angaba kema ka·ataia, inde basakobade gisikode ra·kame donganirangba gnang. Beben angaba pamong, indakgipako practice ka·na nangja, indiba ripengrang mingsako gualjana, pamongba mande ska ong·a. Gisik saanirang an·ching gnang. Basakoba ia pari gita, basakoba ia dak, basakoba ia chin, basakoba ia namgijagipa chin gita an·chingo pangnan iade dongkamaia. Mandekode an·ching kema ka·atna man·aigen, indiba angko saknatako iakode haida gualatna man·ja. Indiba Daud iko namen uia. Mande ong·e Uriani nokdang haida uko kema ka·aha ine aganoba gisikchide kema ka·kujaengen ine uina gita man·a. Bathshebani ma·drangba uko ua raja ong·ani gimin kema ka·engenok ineba uinaba donga, aganaba donga. Indiba haida Bathshebani nokdang ma·drangrang dal·begipa demechikni kosako dakbe dal·begipa gualaniko dakani a·sel kema chu·gimik ka·janaba gnang. Indiba Isolde, Isolara mamung saloba ra·kame dongjana. Isolni gisikora mandeni gisik gita an·ching mamung saloba mingna gita man·ja. Manderang gisiko ra·kamna dongnaba donga. Skango duk ong·ataniko gualjanaba dongnaba donga. Indiba Isol, uni jekai ka·sa bang·bea ine Daud janaba, angni gualaniko kimitbo ine pod 1-o an·chingna agana. Daud namen uia. Uriani nokdang ma·drang, Bathshebani ma·drang nokdang, beben uamang chu·gimik uko kema ka·janaba dongnaba donga. Indiba Daud, Isol na·a chu·gimik angko restore ka·gen ine Isolna re·baa. Uni gimin skanggipa an·chingna ra·beanide ian ripengrang. Mande skarang baksa relationship-ko an·ching restore ka·na man·genchimoba, ma·drang bahaini gisepo misunderstanding, ma·sisoetanirangko an·ching nampilatna man·genchimoba, namen uibo, Isol baksa an·ching relationship-ko an·ching restore ka·jagenchimode, ba relationship-ko an·ching nampilatna an·ching ja·ku de·jagenchimode, mamung saloba iade chu·gimik ong·ja. Isol baksa an·ching restoration-naba re·bana nanga. Ian Daudni mongsongatgipa ong·a. Daud namen gisik ra·a, namen uia. Isolsan angni gualaniko chu·gimik chu·sokatna ba kema ka·atna man·gen. Uni gimin ripengrang, an·chingni gisepo saobarang da·al donggenchimode, saobarang anga da·alo bang·a manderangna neng·nikaniko on·genchimoba, aro ua neng·nikani gimin angko dingtangmancha kema ka·kujagenchimode namen uibo ripengrang. Isol an·chingkode mamung saloba gualaniko ra·kame dongja. Batesa chu·gimik an·chingko uan completely uan restore ka·gen. Gnigipao an·ching re·baskana. Ian pod 3 aro pod 4. Daud inenba Isolo bi·a. Maina angni niam pe·anirangko anga uienga. Aro angni pap pangnan angni mikkango donga. Nang·ni kosako, nang·ni kosakosa anga pap ka·aha. Aro nang·ni nikanio namgijako dakaha. Maikai nang·ni agananio na·a toromi inako man·gen, aro nang·ni bichal ka·ao na·a rongtalgen. Daud, uni Isolan chu·gimik uni gualaniko restore ka·gen ba uni chu·gimik gualaniko uan chu·gimik kema ka·na man·gen ine uienba, gnigipa ua bakko naibaska. Pod 3 pod 4-o uni bi·aniara ian. Agana maina angni niam pe·anirangko anga uia. Daud maiko gisik ra·atenga? Daud aganenga, angni gualaniko anga responsibility ra·na nanggen. Take responsibility of your mistake. Gnigipao, an·chingni ga·akaoni chakatpilani ong·ode, ia gnigipa gadang an·chingna Daud mesokenga. Iara skanggipara, Isolan chu·gimik angko restore ka·na man·gen, Isolan chu·gimik angko kema ka·na man·gen, angni gualaniko mamung saloba gisiko ra·kamjawa, inenba an·ching uina nanggen. Aro gnigipara an·chingnan pod 3 pod 4-o Daud agana. Anga angni gualaniko a·kangna nanggen. An·chingni gisepo bang·a manderang donga. Jensalo uni gualaniko ring·ma man·genchimode, ba uni gualaniko an·ching nikgenchimode, an·tangni gualanikode mamung saloba a·kangjawa. Ong·jana, iani giminde ong·jachim, anga asonde dake ong·ahani giminsa dake dakman·jok. Anga dake aganjawachim, indiba dakgipa a·selni giminsa anga aganman·jok. Angni dos ong·ja, amika askisa angko dratani giminsa. Adita ripengrang donga. Aro dingtangmancha manderangni aganakoba kna. Basakoba aro bang·a chango counselling-rangna ba basakoba chadamberangko gronggenchimode, pangnan uamangni namgijaniko unbaksa counsel ka·genchimode, iako bang·batan uamang aganronga. Je chadamberang, je ripengrang, peka ringa cha·anirangko bang·en jakkala, an·tangko iarangoniko ong·katdapna sika, pamorangko gronga basikoba, grongenbana sing·ronga mai dake iarangoni ong·katna man·gen. Uamangni agananio bang·batan excuse-de ian, ta·sikanide ian. Angade ringjachim, ripengskasa draenbana, ango dake obostao sokata. An·tangni dos dongsrangjana, rektek dongja angni dos. Angade ringrongjachim, rutime on·simaia, aro ripengrangko anga watna sikja, ripengrangko anga mamung saloba angko chonnikatna sikja. Uni giminsa, uandakgipa salonisa a·bachenggen. Dangtapsrangjachim, basikoba jikgiparangba segiparangko chakbea, chakna nangjade aganja, support ka·abo mo. Basikoba segipani dosan dongja, ripengskarangsa man·angaia. Basikobade ma·a paaba degiparangkode mamung saloba dos dongja ine agana. Oe, golaniko dakaha, indiba ang degipanide demechikde dakjachim. Ia ripengskani influence ka·ako man·e, ripengskarangsa nokoni rimangaia, uni giminsa dake ong·a. Daud an·chingna gisik ra·baenga. Oe, dongnaba donga. Factor-rang dongnaba donga. Influence ka·gipa, dratgipa saobarangde donggen. Ong·jaode maidake ga·akgen, pap. Mandeba papo basako ga·aka? Diabol dratani a·selsa. Uni gimin, Adam Hobaoniba, Hobako gisik ra·na an·ching. Jensalo Isol bichal ka·achim, Hobade Adamko bichal ka·achim, Adamde Hobako dos ka·a. Hobara an·tangni dosko ra·chakama, a·kangama? Hobaba ia diabolko jaksiode mesoka. Daud an·chingna gisik ra·baenga. Jedakeba anga papo ga·akaha, jedakeba anga gualaniko dakaha, angan dakani gimin angni dosa ine an·ching a·kangna nanggen. Gnigipa step. An·chingni ga·akaoni chakatpilna nanggenchimode ripengrang, na·a nang·ni dosko a·kangna nanggen. Amika askini giminsa gakjokne ine aganode mamung saloba iade a·kangani ong·ja. Na·a sakgipinko dos on·kuengode, iade mamung saloba nang·ni dosko a·kangani ong·ja. An·tangni gualaniko anga angni a·sel inenba an·ching ku·rachakna nanggen. Daud an·chingna mesokatenga. Maini gimin Daud an·tangni indakpile dal·begipa gualanio ua chakatpilna man·aha? Maina bia an·tangni dosko ra·chakna man·a. Daud agana man·genchim, sawa ia me·chikko angni nok mikkango dake nokking kosako mamungba gan·gija aue mesokna nanga. Angade kosakon nokkingon robasa roaengachim. Sawa ia me·chikmako dake kosakchina re·baenbana, ba·rarangko oenbana, nagandeng auna auaniko dakna nanga. Ao jinma mikkango nikgenchimode beben manderang papo gapilaigen. Gualaniko dakpilaigen, me·asa jokona bilgni donga ineba Daud agana man·genchim. Belsiban aujaode anga papo gakjaochim inenba Daud agana man·a. Pil·e pil·e niaibo Sastro ripengrang. Daud, Gitrang number 51-o agana. Maina angni niam pe·anirangko anga uia. Angni niam pe·anirang. Ia kattako name gisik ra·bo ripengrang. Aro name niatbo. Belsibanikoba aganja. Angni mande ong·e, angni sikanirang ineba dos on·ja. Angni be·enni sikani gimin ineba aganja. Indiba Daud agana angni niamko pe·ani a·selsa. Ka·sara ripengrang, da·alo nang·ni gualanirangna, nang·ni apsan obostao, apsan bewalrangona gaktaitaianiara, da·alo na·a sakgipinko dos kal·e. Amika askini giminsa ong·a. Angni degiparangni skatang ong·ani a·sel, amika ma·gipan agre adol ka·jokona. Angni degiparangni skatang ong·ani a·sel, ripengskarangni gimin ong·a. Ang degipako Turaoni a·palchi ramanggen. Gipin biaprang depanteko dongen. Ripengskarangni namgijagipa ripengskaoni chel·e rakkigen. Unosa angde gualaniko dakjawa. Ingipa an·ching da·oro ong·engama? Angni dos ong·jachim, amika askini dos. Hai an·ching nipilna. Haida iani a·selan, da·o na·a ga·akaoba, chakatpiltaina na·a da·o jajrenganirang gapengako. Na·a chakatpiltaioba na·a jajrenganirang gapa maina, na·a nang·ni gualaniko chu·gimik a·kange ra·jaengani a·selsa. Are you taking the responsibility of your own sin or mistake? Are you saying, "Yes, it's my fault"? Ma·na aganengama, ong·ja, angni dos ong·jachim, indiba anga ra·chakaignok, chong·mote amaka askisa, dake ong·genchimode, nang·ni agananirang dake ong·genchimode ripengrang, nipiltaina an·ching nanggen da·alo. Daudko niatbo. Bathshebakoba dos galja, obostako dos galja, Gitel, anga angni gualani gnang, ine ka·chaka. Hai, an·chingba da·alo niatna. Sakgipinko an·ching jaksiotjan. Angni dos, angni a·sel, ine an·ching a·kangna. Gittamgipa. Pod 5 aro pod 6-ko an·ching niangna. Daud, uni gittamgipa uni bi·aniara dake ong·skaenga. Ua agana, nibo nanggijao, kema kapabo, typing mistake ong·aha. Poraiatna. Nibo nanggijao angko ba·aha, aro papo angni ma·a angko oko ke·aha. Nibo nang·ni bakrango na·a bebeko man·na sika. Aro donnugimin bako na·a angko uianiko uiatgen, ine agana. Ia last-gipa line-ko an·ching nina. Daud aganenga, nibo nang·ni bakrango na·a bebeko man·na sika. Maiko Daud aganenga? Daud agana, "Remember your tendency to sin from birth." Ba mandeni papo gaktaigen inenba namen nibo. Ba dingtangmancha agangenchimode, mandeara atchiaonin papi inenba namen gisik ra·bo inenba Daud aganenga. Ian Romrangna an·ching nigenchimode unanba agana. Darangba rongtalgipa ong·ja, pilakan papirangsa ine an·ching gisik ra·enga. Ia apsankon Daud janapenga. Daud aganenga darangba atchiaonin pap ka·gijagipade ong·ja. Atchiaonin mandeara pap ka·na tendency donga. Ba uni gisikon pap ka·ani bewal gnang inenba an·chingna gisik ra·baenga. Uno Sastro bia maiko aganenga, Daud. Pod 5 aro pod 6-ko an·ching changsara nipiltaina. Uno agana, nibo namgijao angko ba·aha, aro papo angni ma·a angko oko ke·aha. Uan apsan, an·chingna je Romrango, orara Paul aganachim, darangba papgri ong·ja, pilakan papko daka. Ia apsanan Daudan janapenga. Daud aganenga, mande darangba rongtalgipa ong·e atchigipa dongjane. Atchignigipa mandean papi ma·ani ano uamang atchigen ine an·chingna gisik ra·baenga. Nibo nang·ni bakrango na·a bebeko man·na sika. Iaba dingtangmancha an·chingna gisik ra·baenga. Daud aganenga. Uni gimin mandera magipani sa·tipon dongmitingon, dongpiti, unon papi ine an·ching uiana. Iakon Daud namen acknowledge ka·a. Anga magipani an·tangni amani ano dongmitingon are papichim. Aro uako Isol namen uia ine an·chingna gisik ra·baenga. Uni gimin pod 6-on iakon aganenga, nibo, name nibone, ia Sastroni bak pod 6-ko name gisik ra·bone. Name niatna gita man·gen. Nibo nang·ni bakrango ortode, magipani sa·tipon jensalo bi·sa dongmitingon, ong·mitingon, ano dongmitingon, nang·ni bakrango na·a bebeko man·na sikana. Isolara mandera magipani sa·tipon dongmitingon papi ong·a, aro uade pap ka·telaigen. Atchignigipa bi·sa papko gaktaigen. Uni janggi tanganio changsade bere papko gaktaigen ine namen uisamsoana. Uni gimin mandera mamung saloba pap ka·jawa, pap dongja ine aganode tol·asa ong·aigen. Mande atchignigipa ba atchigipa manderang ba tangenggipa, dongenggipa manderang sakantian papirara, papo changsade ga·aka. Kamni gita, ku·sikni gita, gisikchiba, jegitaba papo an·ching dakgiparang ong·a. Uni gimin Isol iako namen uia. Indiba Isolara maiko sikana, mandera papi ong·aigen indiba Isol pod 6-o agana, nang·ni bakrango na·a ba chong·motan Isol bebeko man·na sika ine agana. English Bible-o an·ching nigenchimode, dake agana, Gitrang 51, pod 6-o dake agana, "Behold, you desire truth in the inward parts, And in the hidden part you will make me know wisdom. You will make me know. Ortode, na·a angno bebeko man·na skan. Uni gimin Isolara mandeni atchina skangan mandekora papi ong·gen uia, indiba mandera uni atchiana ja·manosa bebeko man·na ska ine aganja. Mande atchina skangan Magipani sa·tipo dongmitingon, ano dongmitingon, unonin ia atchina am·gipa bi·san, papo gakgipa bi·san, una anga namgipako ska ine agana. Uni gimin, Daud an·chingnan uni bi·ao iako gisik ra·enga. Remember my tendency to sin from birth. Angade papian ong·a, atchidalonin, inenba iako gisik ra·bo, inenba Daud aganenga. Uni gimin, pod 10 aro pod 12-ko na·simang kattako nigenchimode, maina mandera papo, Daudara skango ua Bathsheba ming tilek an·chana skangde papi pap ka·jama, ine ong·ja. Una skangba bia gualaniko dakaha, papko dakaha. Uni giminan ua pod 10 aro 12-ko na·simang nigenchimode ia kattarangko na·simang nikgen. Donpiltaibo, daktaibo, taibo ingipa kattako jakkala. Renew, restore. Na·a basako renew ka·gen? New ong·ja, renew. Gital ong·ja, gital daktaigipasa. Restore. Skango dongachim, nosto ong·aha, aro namatpilaha. Uni gimin pod 10, pod 12 na·simang nigenchimode, dake agana, anga poraiatna. Gitrang number 51, pod 10-ko poraiatna. Angni ning·o rongtalgipa ka·tongko ong·atbo, O Isol, aro angko kimkimgipa gisikko daktaibo. Pod 12-ko niangbo, nang·ni jokatani katchaniko angna on·pilbo, on·pilbo, daktaibo, iade gimikan jean dongachim, jekon dakahachim, aro daktaigiminsa ong·aina. Uni gimin Daud raja an·chingna gisik ra·atenga. Pod 5 aro pod 6, Magipani sa·tipo dongmitingon bi·sa papo gakgiminan bang·a. Atchioba, atchignigipa bi·saba papo donggipa ong·ana. Iakode namen an·ching uina nanga. Unan Daud an·chingna maiko gisik ra·atna gita sikenga? Remember your tendency to sin. Uni gimin an·chingara papo gaktaigenni gimin pangnan an·tangko aware ong·atna nangana. Da·o an·ching ia salni giljani ja·mano, ripengskarang basakoba ba·rang mahairangko sabarang grongnaenggen. Sabarang na·simang noko da·al re·banaba gnang, rona gita. Noktangni manderang, ma·drang mahairang. Re·baon, namgipa bakrimaniko man·gen, rogen, golpogen, charangko ringgen, mitamde mi ong·rangkoba songe on·gen. Ia Robibar sal dingtangmancha an·ching family time ine ra·a. Uno family time namitingo, an·ching darangba tension ong·ja. Darangba, mamungba dake sko sadikan dongja. Free ong·aia, relax ong·aia. Jensalo dakgipa an·ching gisikni gita an·ching relax ong·a, free ong·a, unode an·ching chanchie ong·a. Da·ode gimikan normal, ane papo dongjawa, pap dakjawa, gakjawa. Indiba Daud aganenga, o ripengrang, unon na·a namen aware ong·bo. Unoba na·a pap daktainaba donga. Remember your tendency to sin. Inenba Daud pod 5 pod 6-ko gisik ra·atenga. Nibo namgijao angko ba·aha aro papo angni ma·a angko okkokea. Nibo nang·ni bakrango na·a bebeko man·na ska. Aro donrigimin bako na·a angko uianiko uiatgen ine agana. Donrigimin ning·o nang·ni bakrangko angna uina ska. Ortode, Isol pangnan, minit antian, second antian nang· baksa gnang. Nang·o, nang·ko pangnan papo gaktaijana, ga·soltape, aro mamung saloba jadonggatna kenenba nang· baksa pangnan nang·na wisdom-ko on·na, bakrangko uiatna inba Daud aganenga. Daud aganenga, Gitel, oe, anga gualaniko dakjok. Anga an·tangni gualaniko akangenga Gitel. Angan akanga. Darangniba dos ong·ja. Bathshebaniba dos ong·ja. Angni be·enni skaniba dos ong·ja. Indiba angni gisik ka·tongan nang·ona gualaniko dakjok. Uni ja·mano pod 5 pod 6-ko Daud an·chingna gisik ra·atenga. Gitel, oe, na·a pangnan ang· baksa gnangchim. Jensalo anga nokking kosako romitingon Bathshebani awako nikaha Gitel, unoba nang·ko beng·achim. Indiba anga an·tangni papko gachangenbana, Bershibaona anga angni mikron re·angjok. Ua somoiba an·tangni papo gakna skang, Bershibako nagande aomitingon nikmitingon, Bershibani aoako nikmitingon, uni gisik, haida, una aganaba gnang, Isolni gisik una aganchaknaba donga. David, Daud, ka·sapae ia nokkingoni na·a kuttarichi re·angpilbo. Ong·jaode na·a papo gaktaigen. Haida pilni pil Isolko warn ka·naba gnang. Indiba Daud Isolko dongale knachakgija an·tangni papona gisikrang gimikchi ga·akaniko nikaha. Ka·sa ripengrang, ia apsankon pod 5 pod 6-ko Daud aganenga. Magipani okonin an·chingde papi inenba namen gisik ra·bo. An·chingni normal ong·mitingon, relax ong·mitingonba, unoba namen an·tang papo gaktaigen. An·ching tendency donga, inpakona gisik ra·bo ine Daud an·chingna aganenga. An·ching relax ong·oba, mamungba papranga gakjawa ine chanchinabe. Papoba an·ching gaktainaba donga. Uni gimin pangnan situational awareness-ko donbo inenba an·chingko aganenga. Daud gisik ra·enga. Anga ua salni bako Isol angna aganchakachim. Isol angko uni bakrangko uiatna sikachim, inenba pod 6-ko aganenga. Indiba knachakjani giminsa bia papo gakjok. Pangnan, na·a papo gaktaina. Remember your tendency to fall in sin, inenba gisik ra·e. Uni gimin ua ia bi·aniko daka, Gitel, na·a nang·ni bakrangko angko uiatna sika. Aro donnugimin bako na·a angko uianiko niatgen, inenba bi·aniko dakenga. Uni gimin, ia pod 10 aro pod 12-ko na·simang niatgenchimode, ia kattako an·ching gisik ra·a. Daktaibo, on·pilbo. Ian Daud namen uiatenga an·chingna. An·chingna restore ka·aniko nanga. An·ching pangnan Isolo gaktaitaigipa ong·ani gimin, anga Isolna uni on·pilaniko am·a. Brigipa Daudni bi·aniko an·ching niatkuna. Pod 7 aro pod 8 aro pod 9-ko an·ching agana. An·ching pod 7-ko nina. Pod 7-o Daud inenba bi·aha, angko esopchi talatbo, unon anga rongtalgen. Angko su·srangbo, unon anga surina bate bokbatgen, inen agana. Ua agana angko esopchi, English-ode hyssop inenba agana, talatbo. Ia esopara maia? Ia MacArthur Study Bible-ko na·simang baksa dongenchimode, unon dake kan·dike sea talatani gnang. John MacArthur dake agana, Old Testament priests used hyssop, a leafy plant, to sprinkle blood or water on a person being ceremonially cleansed from defilements such as leprosy or touching a dead body. Here, hyssop is a figure for David's longing to be spiritually cleansed from his moral defilement, ine agana. An·chingde hyssop-rang man·ja. Indiba hyssop-ko niatgenchimode daka. Ia bibalrangara namen niatgenchimode bilongen chapta, cluster ong·e uamang dake ong·kata. Aro maina jakkala skango iako namen gisik ra·genchimode, da·oni an·ching je rong nongna brush donga, skangode brush dongjachim, iakon aptite uamangde brush ine jakkala. An·ching plakan gisik ra·gen, Moseni jensalo Israel jat baksa uamangko Egypt a·songoniko rimongkatna skang 10 batgipa ba bon·chotgipa je sabisiko Isol wataha, uan skanggipa degipani nisiataniko. Maiko dakna agana Moseara, Isola maiko agana Mosemang aro Israel jatrangna? Na·simang noktangtangni do·ga cholko kosako mesni an·chiko nongbo. Mesni an·chiko maike nongjok uamang, ian esopchi bolrangko kaenbana, an·chiko dimenbana, uamang nongana. Paint brush-sa, brush-sa, ua somoini chasongode. Brush dake jakkala uamang. An·chikoba dimaia baskode, basko chi. Aro ia isopni torangkoba da·ororode taria, sawa angna dakgipa toko ra·baachim, Israel re·anggiparangoni. Unon ian purification and anointing oil agana. Hisop. Ia bibaloni. Purification-na ina. Ortode, jensalo Jihudirang an·tangni paprangko dingtangmancha su·srangna sika, ian esopko ra·baenbana ba ia bijakko ra·baenbana ba ia bibalko ra·baenbana, Dingtangmancha mandeko dake sko ba chi ba an·chichi tapatenbana mandeko dake ka·a. Daudba ia dakgipako nangana, ceremonial cleansing-ko. Daudba agana, anga dake esopchi an·tangko rongtalaniko nanga. Pod 7 aro pod 9-ko an·ching nigenchimode, Daud an·tangni forgiveness-ko amana. An·tangni gualaniko ua ku·rachakna skana. Isolo donue ong·ja, Isol baksa saksan stiktik ong·e ong·ja, indiba manderang baksa. Unasa esopchi dakna agana. Maini gimin esopchi dakna agana, esop baksa dakgenchimode, iakode darang bakna man·ja. Darcy MacArthur Study Bible an·ching niataha, iakode kamalrangsa dakrongana. Na·a nang·ni gualaniko janapna sikgenchimode, nang·ni gualaniko na·a dingtangmancha ku·rachakenbana kemako am·genchimode, Jihudirangni bewal, niam gitade, ukode kamalrangsa dakgen, aro kamalrangsan saksa ong·ja, baitaba sak kamalrang donggen. Aro unbaksana baitaba dakchakenggipa manderangba donga. Name niatgenchimode, an·ching Tura mondolini ba Baptistrangni bebe ra·ani gitade, an·ching Tura mondolini context-ko anga uiatna. Jensalo saoba mande gualaniko dakaha, aro an·tangni gualaniko kema bi·na sika. Uamang mondolio salsako, chongmotan Bristibar attamo pangnan chingni bi·anirang dongrongachim. Aro Bristibar attamni bi·anirango gilja matchote ja·mano manderangni gisikni agananiko dakronga. Gisikni agananiko dakenbana mande jingma memberrangni mikkango, manderang bang·rongja, deaconrangsa bang·bataia. Indiba jensalo Bristibar attamni gilja kal·e ja·mano kan·dike chanchianirang donga, uno mande saoba gualaniko dakgiparangara re·baenbana an·tangni gualaniko kema bi·enbana, kema bi·aniko daka. Aro member sakanti mikkango pa·rake aganani gimin kema bi·anikoba daka. Mandeni mikkango aro Isolni mikkango. Da·ode, manderangni mikkango Isol baksa na·a kema bi·aniko dakgenchimode, ide personal ong·gen, darangba nikjawa. Na·a maiba gualaniko dakgenchimode, Isol angko kema ka·bo, kutturi tikjange na·a dakgenchimode, ide secret ong·aijok. Angaba uijawa, angni ripengrang uijawa, angni ba·rimarang darangba uijawa, angni gualaniko. Indiba anga Isol baksa settle ka·jok. Dakgipako ka·genchimoba, Daudde agana, iode angade chu nikja. Anga angni Isolni kosakosan gualani ong·ja, manderangni kosako, chongmotan Uriako anga suata, uni madrang baksa anga dosko daka. Angni tilek an·chakgipa je ia me·chikma donga, Bathsheba, uni noktang baksaba gualaniko dakjok. Ia manderangni kosako. Aro angni jatna, angni Israel a·song pilakni kosako anga gualaniko dakjok. Angni gualaniko uijama manderang gimikan? Uia. Anga Bathsheba baksa tilek an·chajan angni songnokni ba angni manderang, singhasonni, angni Israel jatrang uijama, ma·sijama? Uia. Uni gimin Daud, uni gisiko skande Gitel, anga an·tangni chu·gimik gualaniko rugalna ska. Nang·ni mikkangosan ong·ja Gitel, angni manderangni mikkangoba rugalna sikgen, ine agana. Jensalo esopchi an·tangko su·srangna ba rongtalna Daud amaha, unode ua ceremonial cleansing-ko amaha. Aro ceremonial cleansing-de saksan ong·ja Isol baksa. Kamal donggen, kamalko dakchakenggiparang donggen, manderangba donggen. Ortode mandeni mikkango bia dakako nangka. Maiko gisik ra·tenga Daudara an·chingna? Daud an·chingna gisik ra·tenga. Isol baksade an·ching settle ka·na man·aigen, maina Isolkode nikjajokona. Aro uan altugipa ong·a. Gitel, tangka cha·uaha da·alde, kema ka·bone, cha·utaijawaha. Darangba uija. Gitel, saniba kosako namgijako agan man·ahane. Jeni kosako namgijako agan man·aha, unode kema bi·ja. Maina kema bi·na basakobade an·tangko on·atna nangajokonamo. Uni gimin angade an·tangko on·atna sikja ia mandeni mikkango. Gitel, nang·ni mikkango on·atengane, ingiparangba dongska an·chingni gisep. Daud iakode chu·onge nikja. Isol baksa relationship namgenoba, nang·ni manderangni kosako, jeni kosako anga gualaniko dakaha, uamangna angni kema bi·aniko dakna ska. Ka·sara ripengrang, Tura mondolio bang·bata chango bia ka·na skang bi·sa man·giparang jensalo kema bi·enbana, mane jinma mikkango re·baenbana, an·tangni gualaniko ku·rachakenbana, kema ra·ako ra·enbana, bia ka·taia, bia ka·a. Basakode manderangni mikkango, songsulrangni mikkangode kratcha·aniba ong·a. Gualaniko dakenbana, basakoba bia ka·na skangan bi·sarangko man·giparangba an·chingni gisep bang·a gnang. Aro dakgipa obostao ga·akenbana manderang jinma mikkango, mondolirang manderangni mikkango kema bi·na nanirangko sokpilaia. Kachani ong·jama, namen manchaoa. Uigijagipa manderang, an·tangni uigipa manderang, an·tangni gisepo donggipa ripengrang, uamangni mikkango ne·bae, an·tangni gualaniko ku·rachakna altubegipa ong·ja. Uamangko basakon niatronga, chanchironga. Anga dakgipa biapo ga·akenchimode, anga ka·dongna man·gen. Bilongen Gisikni ka·donganiko nanga ripengrang. Chasongnaba na manderangni mikkango chadenggijagiparangba, jinmani mikkango chadengbana an·tangni gualaniko ku·rachaka, iade altubegipa ong·ja. Daudko chanchiatbo. Saksa rajasa. Israel jatni raja maina ong·a bera, mane Isol baksa re·rugipa ong·ana. Aro Isol baksa re·rugipa mandean dake ga·akahode, mande mikkango una rasong je gnangchim. Aro uni je raja ong·ani gnang. Manderangni mikkango kema bi·genchimode uni rasong pilakan ga·ako nanggenchim. Uni miksing·anirang, uni dingtangmancha su·a-gadan ong·anirang changsa rangsaon ga·ako nangchim. An·tangko onatode. Indiba Daud an·tangko onatna mangsonga. Isolni mikkango ong·ja, manderangni mikkangoba anga kema bi·aniko dakgen. Indiba unosa angni Gisikan dilchina ine agana. Haida anga Daudko chanchiatgenchimode angade Isol baksa kema bi·aniko dakgenbana inon bon·ataigenokchim. Mande jinmango iangenbana kema bi·aniko neng·a. Uni gimin basakoba jensalo gualaniko dakani ja·mano jinma mikkango, mondoli manderangni jinma mikkango kema bi·aniko daka, uamang mandena dingtangmancha respect donga. Dakpile ka·donganiko, an·tangni gualaniko manderangni mikkango ku·rachakenbana kema bi·aniko daka. Onataniko dakako dingtangmancha mande ra·a iarangko. Daud raja maina chakatpilna man·a ripengrang, maina ua onatani. Isol baksasan ong·ja. Indiba jemangko anga sa·dikataha, jemangko anga Gisikni gita neng·ananiko ba sa·dikaniko on·a, uamangoba anga kema bi·aniko dakgen, inenba Daud gisik ra·atenga. Pod 8-o maiko agankuenga? Ka·sroka aro katchaako angko knatbo. Maikai nang·ni be·atgimin grengrang katchana man·gen. Nang·ni be·atgimin grengrang, chongmotan Daud an·tangni obostako ia binekgimin, be·atgimin greng ine ua chanan. Aro uni grengrang jen binekahako man·aha, chongmotan an·tangni obostako bia janapenga. Ua agana Gitel, ua katchana man·gen. Ortode, binekgimin be·en grengkode, skangni chasongode doktorrang dongjani gimin, srongatna namatna man·ja. Ba namatgenchimode, mamung saloba apsan tik-tak ong·atna man·ja. Gonggeaia, gitchingaia. Unigimin be·gimin grengko tik-tak ong·atna man·jakosa Daud janapenga. Indiba Isolde, iani be·gimin, binekgimin grengkoba uan katchana man·gen, ba restore ka·na man·gen, inenba an·chingna gisik ra·atenga. Changsatai MacArthur Study Bible-o, bang·batan anga MacArthur Study Bible-niko anga study ka·e ba ra·baani giminsa iako janapenga. Unon aganenga, ia pod 8-ko agangenchimode, he was experiencing personal collapse under guilt. Ba Daudara grengrang, be·atgimin grengrangko janapon, ua aganenga, angni janggini, angni gisikni binekaniko, anga personally ditan ga·ako nangaha. Ukosa ua janapenga. Da·o ia apsankon greng, be·atgimin grengni gimin an·ching chanchiatgenchimode, ia apsankon Daud Gitrang odhai 32 ba Gitrang number 32 pod 3-oba janapa. Maiko agana unon bia? Daud agana, angni drik dongmitingo angni sal gimikko ma·a-man·a angni grengrang sikrepangaha. Daud aganenga, jensalo ua an·tangan drik ong·e donga, ba jensalo ua an·tangni paprangko ku·rachakjachim, an·tangni gualaniko ua drik ong·e dongengachim, Daud agana, angni sal gimikko ma·a-man·ana, angni grengrang sikrepanga. Iakosa miksonge, ua Gitrang number 51 pod 8-o gisik ra·atenga. Gitrang 51 pod 8-o, uani grengrang katchana man·gen ine aganmitingon, uni miksonganide, ian Gitrang 32 pod 3-o niaibo. Unon agana, angni sal gimikko ma·a-man·a, angni grengrang sikrepanga. Maini gimin sikrepangaha? Ua drik dongani gimin. Maiko drik dongjok bera? An·tangni papko ku·rachakgija jrip donganiko. An·tangni gualanirangko bia darangnaba aganja, Isolnaba parakja, an·tangan gualaniko daka indiba an·tangko ra·chakna sikja, ia jrip donganiko ua bangsoa. Jensalo anga jrip donga, angni paprangko ku·rachakja, Isolnaba ku·rachakja, mandenaba ku·rachakja, mandenikoba kema bi·ja, Isolnaba kema bi·ja, nikchanga dakenga angni papko gualaniko, unon bia agana, anga angni pilak janggi tanganide, ian grengan sikrepba gita dakaijok. Ka·sara ripengrang, jensalo mandeni grengrangan bilgriako man·aha, grengrang mandekon support ka·a. Anatomically an·ching nigenchimode, doctor-rangkoba sing·atgenchimode, grengni function-ara maia, manderangko support ka·na. Unigimin Daud ukon aganenga, angni grengrangan sikrepaha dakode, angko support-an ka·jajok. Re·naba man·jajok, jaksirangkoba, ja·arangkoba anga detomna man·jajok. Angade totally invalid ong·aijok. Maina anga jrip dongani gimin. Angni papko ku·rachakjani gimin, angni gualaniko anga donuani gimin. Anga angni janggi tanganio tangka paisarang dongoba, suk an·charang dongoba, anga sikrepangenga. Angni obostarang, gisikni obostarang tomtomjaenga. Ukosa Gitrang number 51 pod 8-o Daud agana. Angni grengrang katchaaniko man·gen. Indiba ia sikrepanggipa, be·atgipa, be·gimin grengko sawa katchaana man·gen, sawa restore ka·na man·gen, sawa nangpilatna man·gen, Isolsa. Aro pod 9-o agane, angni paprangoni nang·ni mikkango donubo, aro angni pilak namgija dakanirangko kimitbo. Angni pilakko bia janapa pod 9. Ortode, Gitel, maiba angni nikchanggipa, nikchangenggipa gualani donggenchimode, anga beben gualaniko dakaha, indiba mingsa gualaniko donga, iko anga parakatna sikja, maina uko uigenchimode, manderang angko mamung saloba kema ka·jawa. Unigimin, angni doskode angade ku·rachakgen, indiba ningtugipa dos, aro nambatgijagipa angkode anga mamung saloba janapjawa. 90% angni gualaniko uiatgen, 10%-kode angade uko uiatjawa, maina ia 10%-ko uiatgenchimode, anga mamungchiba manderangni kema ka·aniko man·jawa. Inen an·ching donggenchimode, namen gisik ra·bo ripengrang, complete restore ka·a man·jawa. Nang·ni ga·akaonina mamung saloba chu·gimik chakatpiltaina man·jawa. Unigimin Daud, mainan bia ga·akaoni chakatpila man·aha, chu·gimik chakatpila man·aha, maina ua an·tangni pilak gualaniko ua uiata. Aro Gitrang number 51 an·chingo dongjagenchim. Bia chu·gimik an·tangni pilakko ua parakjaode. Uni pilak paprangoni nambatgijagipade ian tilek an·chakgipa uni pap. Aro ua an·tangan parakahani gimin, ku·rachakani gimin. Unon pod 9-o agana, Gitel, ango maiba donugimin paprang donggenchimode, anga uko chu·gimik nang·ona rugala. Namgija dakanirangko kimitbo Gitel ine agana. Angni pilak donugiminko, aro jean manderangko gisik saatgenchimode, uaba Gitel uko anga parakatna sika. Mamungkoba ra·pilna sikja Gitel. Mamungkoba donna sikja Gitel. Anga chu·gimik nang·ona rugala. Manderangko kaunangnaba gnang. Indiba anga an·tangni papko gualaniko parakatna sika Gitel. Anga mamungkoba ra·pilna sikja Gitel. Ian Daudni gisik. Daud an·tangni pilak gualaniko ku·rachakna sika. Unigimin, that is why David wanted complete restoration, both with God and man. Isol baksa ua ku·rachakenbana unon donaigenchimode, incomplete ong·genchim. Isolo nampilanikode bia chu·gimik man·jawagenchim. Indiba Isol baksasan ong·ja, angni manderangming. Uraia je angni Bathshebani chong·motgipa segipa ong·achim, uni nokdangnaba kema bi·na nanggen. Aro Bathshebako anga jikgipa ra·genchimoba, uni Bathshebani ma·drang ma·harina anga kema bi·na nanggen. Maina angni kosako gualaniko daka. Isol baksasa anga restore ka·anisa ong·ja, manderangni mikkangoba restore ka·ani ong·gen. Ian de Daudni skang. Bongagipa aro bon·chotgipa. Pod 10 aro pod 12-o Daud agana. Angni ning·o rongtalgipa ka·tongko ong·atbo. Ian mingsinggipa gitkoba an·ching ringaba ringa. Chorus donga. Search me, O God, and know my heart today. See if there be some wicked way. Mitamde ian gitba mitam sea. Iano pangchake. Create in me a clean heart, O Lord, and renew right spirit within me. Ia gitko an·ching name gisik ra·genchimode, ianonin ong·baa. Angni ning·o rongtalgipa ka·tongko ong·atbo, O Isol. Aro ango kimkimgipa gisikko daktaibo Gitel. Nang·ni mikkangoniko angko galatnabe, aro nang·ni rongtalgipa gisikko angoniko ra·angnabe. Nang·ni jokatani katchaaniko angna on·pilbo Gitel, aro jaksramgipa gisikchi angko rimchakbo. Pilni pil nibo. English-o dake agana, "Create in me a pure heart." Pure ong·gipa, grikgipa ka·tongko on·bo Gitel. Half-hearted ong·ja, adulterate ong·ja, bringgipa ong·ja Gitel. Iba grikgipa ka·tongko on·bo. And renew right a steadfast spirit. Renew ka·bona Gitel. Ia gisik, bimchipgipa gisikchi. Pod 11-o aganenga, "Do not cast me from your presence." Nang·ni mikkangoniko angko galatnabe Gitel. Or take your Holy Spirit away from me. Restore to me the joy of your salvation and grant me a willing spirit to sustain me. Pod 10-oni pod 12-ora Daud bon·chote agane Gitel. Uni gimin, anga an·tangni gualaniko ku·rachaka. Anga na·asan chu·gimik completely angko restore ka·na man·gen ine uia Gitel. Aro Gitel anga uia, anga angni gualaniko na·asan ong·ja, inde manderang baksaba anga ku·rachakna nanggen. Mandeko jeko saknataha, uamang baksaba anga restore ka·aniko ama Gitel ine. Aro ua agana, bon·chote. More than worldly restoration, seek godly restoration. Gitel, manderangko anga kema bi·gen. Uriani noktang angko kema ka·anba ka·jaengba, indiba anga uamangko kema bi·gen. Bathshebani noktang ma·drangrang angko kema ka·genba ka·jawa anga bi·ja, indiba anga kemako bi·gen. Mande ong·e haida gimikde chu·gimik kema ka·janaba donga Gitel. Indiba Gitel anga uia na·an chu·gimik suri gita angko bokatna amgipa Isol ong·a. Uni gimin Gitel, manderangko anga dingtangmancha angni daiko chu·sokatgen. Anga an·tangni kema bi·a nanganiko anga bi·gen. Indiba Gitel manderang kema ka·jaode, ude uamangsa. Angade unode mamingchiba sason ka·ako man·ja. Manderangko kema ka·giparangde kema ka·gen, kema ka·gijagiparang kema ka·jakan. Indiba Gitel, una bateba angni gisikko mongsonggipade, na·a angko chu·gimik restore ka·bo. Iara the joy of salvation agangipa. Ba an·ching nigenchimode, nang·ni jokatani katchaaniko angna on·pilbo. Renew, restore unto me the joy of salvation. Ia gisikni gimatani, Isolni songnokko man·gijaniko Gitel, iakode anga man·na sikja. Anga nang·ni jokataniko mamung saloba gimatna sikja Gitel. Anga sianggenchimode, angni gisik, angni pilak janggi Gitel, nang·o dongpana gita sika Gitel. Manderang restore ka·en ka·jaeng. Indiba Gitel na·a ka·saa pai angko nang·ni jokataniko ra·angskana on·pilbo Gitel ine niskate. Ka·sara ripengrang, da·alo an·chingara amika skiangko kema ka·ma ka·kujasai, amika skiangko dingtangmancha angni gualaniko dakgen makchasai ine sing·on. Basakode an·ching manderangko bang·en joton ka·a. Aiao, amika skiangko namnikjaenga. Anga joton ka·gen. Angko namnikja dipet angko joton ka·gen. Kema bi·na. Ba dingtangmancha anga an·tangtangko gualaniko ku·rachakna. Ia mandeni gisikara jensalo chu·gimik angko kema ka·jaode, anga ia mandeko baksa mamung saloba, angade angni kema bi·aniko mamung salo dongtongjawa ine agana ong·a. Indiba uana bateba Daud agana. An·tangni janggi gimatanikosa na·a kenbo. Ripengskako gimatgen. Ma·drang mahariko gimatgen. Una bateba Isolko na·a gimatengama? Iana na·a rikbo ine Daud an·chingna niskatenga. Restore unto me the joy of salvation. Gisikni jokataniko Gitel, na·a mamung saloba angoniko ra·seknabe, ra·galnabe Gitel ine niskatenga. Ka·sara ripengrang, da·alona manderangni ripeng ong·atani gimatanina da·alo kenenmina, manderang Isolna bate manderangnasa relationship-na bang·en rikengama? Manderangna dingtangmancha nang·ni namgipa relationship-ko rakkina, namgipa bakrimaniko rakkina, Isolko na·a da·alo jakgilatenga? Daud iakon an·chingna gisik ra·atenga. Isol baksa relationship-ko dal·begipa an·ching rakkienga. An·chingni gisepo bang·a manderang donga. Social ong·batgiparang donga. Sakantiko uigiparang donga. Mande sakantiko ma·sigiparangba donga. Phone number contact-rangode memory-an full ong·pila. Indakpile manderangko u·ia. WhatsApp-rangoba nigenchimode sakon sakon message watgen, uigiparang bang·a. Basakode uigijagipa mandean dongja gita nikpila. Sakode uija, amika askiko uia, ia department-chiba iako uia, school-chiba iako uia, giljachiba iako uia, churing chubegipa manderangchi iangoba uia, party-rangchiba iangoba uia, gimikan uigipa manderang donga. Namjama? Namjani ong·ja. Angni miksonganide ong·ja. Indiba nang·ni Isol baksa na·a apsan relationship rakkienga. Isolan aganpana man·genma? O, anga iakode mandeko uia. Maina agangenma da·alo? Anga sakanti mandeko, Tura donggipa mande sakantiko uia. Isolkoba na·a apsan dake ma·siama ripeng? Da·alo na·a an·tangniba jokataniko, Isol baksa songnok ong·ani donganiko na·a da·alo gimatengama ripeng? Manderangni relationship-ko na·a Isolna bate, manderangni relationship-ko na·a batesa rikengama? Manderangni gisik sa·ataniko na·a batesa rikenga da·alo, Isolni gisikko sa·atana bate? Da·o da·ona Gitel, manderangko ra·chaken ra·chakjeng. Angni papni gimin, angni gualani gimin, manderangko dingtangmancha namnikgipaba donggen, namnikgijaba donggen. Indiba jedakgipa ong·chong, angade unade sko saja Gitel. Ong·aigen. Anga gualaniko dakaha, anga uko ra·na, angni gualaniko anga ra·gen. Angni dosko anga ra·chakaigen. Ia Gitel, nang·ni jokataniko angona mamung saloba ra·seknabe. Anga manderang baksa relationship-ko rakkia baksa, bate anga nang· baksa relationship-ko rakkina ska Gitel. Inenba an·chingna Daud gisik ra·baenga. Ka·sara ripengrang, salni bako an·chingna Daud aganenga. Na·a da·al ga·akengama ang gita? Na·aba da·alo nang·ni gualanio ga·akenba chakan piltaina man·jaengama ripengrang? Daud an·chingna gisik ra·gen, skanggipa, na·a Isolan chu·gimik nang·ko restore ka·na man·gen ine uibo. Gnigipa, an·ching nigenchimode pod 3 aro pod 4-o agana. Uan an·tangni mistake-ko responsibility na·a ra·na nanggen ine gisik ra·enga. Gittamgipao an·chingna agana, pod 5 aro pod 7-o. Anga an·tangni relationship-ko Isol baksasan ong·ja, ida manderang baksaba mamrogen. Isol baksa anga settle ka·aha, manderangko nijawaha, inode incomplete. Isopchi angko rongtalatbo ine agano. Ceremonial cleansing. Manderangni mikkango, ortode manderang baksa anga an·tang kema bi·aniko dakna ska. Restoration-ko nanga ine Daud gisik ra·enga. Brigipa, pod 8-oni, pod 8-oni an·chingna agana, bnek gimin greng gita angko restore ka·bo. Je nang·ni relationship namjaha, relationship ia be·gimin, bnek gimin greng gita ong·aha, jekon namplatna man·ja, namen juraina man·ja, ukode Isolsan chu·gimik namplatna man·a ine agana. Uni gimin Isol baksa an·ching re·bapilaniko ong·ska. Aro bongagipa, bon·chonggipa, Daud an·chingna gisik ra·enga. Manderangni relationship-na namatani pal. Saoba mande angko kema ka·na man·jaode, uko kema man·jadipende anga rikerogen, ine aganani pal. An·chingna Daud gisik ra·enga. Mandeni gisikko an·ching change ka·na man·ja. Saobade ru·ute gisik ra·aigen nang·ni gualaniko. Saobade rang·san gualaigen. Saobade kema ka·gen, indiba gisikchide kema ka·na man·janaba donga. Indiba Isol agane, Daud gisik ra·enga. Indiba una rikani pal, na·a Isol baksa nang·ni relationship-ko rakkina rikbo, rikpatbo ine gisik ra·enga. Restore unto me the joy of my salvation. Ka·sara ripengrang, pilak angni jongada noabirang aro ma·aparang. Hai da·alo an·ching Daudko gisik ra·na. Ia mande dal·begipa gualaniko dakenba, chakat piltaina cholrang nikjaha. Mati odhai 1-ko niatgenchimode, Jisu Kristoni ma·aparang ba uni pagitcham ma·gitchamrangko na·a niatgenchimode, namen uibo, Daudkoba janapa. Daudni de, Daudni matchongoni ong·a ine Jisukoba gisik ra·a. Indiba jensalo Mati odhai 1-o Daudko niatgen, sakantikon janapani ja·mano Daudoni baora Bersebani segipa ine agana. Ua kattakode dona, Mati. Maini gimin? Daudko uni gualani ja·mano manderangde uni Goliathko nisiatako gisik ra·ja. Saul rajana baten chang 10000 nambatgipa ong·a, ukoba gisik ra·ja. Indiba mandekode uni gualani giminsa gisik ra·a Daud. Indiba gisik ra·genchimode maini gimin? Isol an·chingna uiatna ska. Mati an·chingna uiatna ska. Daud gita an·chingba gualaniko dakenoba Isolni restoration-ko an·ching man·pila. Indiba ia mingbongako gisik ra·gen an·ching. Na·aba da·alo Kristona re·bapilengenma? Na·aba aganenga, angade man·jaenga. Cholgri, Daktaitaiba apsanenga. Haida da·alo banoba nang·ni gap dongnaba donga. Banoba na·a da·alo chu·gimik na·a an·tangtangko rugalna gita man·jaenga. Haida na·a da·alo an·tangni papko a·kangjaengako. Angni dosde ong·jachim, amika sikeni dos, inenba na·a da·alo jegalenga. Daudko nian. An·tangni gualaniko darangba jegalja. Darangnaba putchakja. An·tanga a·kanga. Da·alo, an·chingo maiba gualani dongama? Hai Daud gita an·ching nipilna. Aro an·ching am·na. Unosa an·ching ga·akaoni chakatpilgen. Ia somoini bako an·ching ia salni giljako matchotatgen. Una skang ia kattao pangchaken git mingsako an·ching ringgen. Gitniara aro angni git namnikbatgiparangni mingsa, Bil ong·ja, nambatako on·a. Jerangko ra·baa uarangba chu ong·ja. On·skana nanggri nambatako nang·na ra·chakgni bolina. An·ching na·simang sakantian gitko man·gen. Noktangtango jeba ong·bo, hai an·ching ia gitko bi·a gnang ringna. Aro agana Gitel, oe, angade bil ong·ja. Aro anga jeko ra·baa iade chu ong·ja. Maiba rugalgijanirang, maiba angni ku·rachakanirango chu ong·gijanirang gnanggenchimode, angni papko a·kanganirang, gualaniko a·kangjagenchimode Gitel, na·a angko changsatai Gisikrangko didiatchina. Jedakode anga nang·ona re·bana gita man·gen. Anga asongen ringaigen, angni neng·nikani gimin, uni gimin angni jokgipa Ken an·chingko ringpilskana. Aro ia gitan sakantinan patiani ong·china. Aro ia git ringanichi sakantian na·simangni bi·ani ong·china. Am·na an·ching hai Daud gita. Gitel ga·akaha anga. Indiba Gitel, dang·o anga chu·gimik chakatpilna man·gen. Gitel ka·sabegipa salgini Isol. Ia somoini bako Gitel chinga an·tangtangni ga·akaniko gisik ra·a Gitel. Mande ong·e Gitel, pilni pil chinga papo gualanio ga·aktaitaigiparang. Aro Gitel, dingtangmancha ga·akaoni chakatpilna chinga changja. Chakatpilna am·o Gitel ga·akaniko, ga·aktaianiko man·taia. Haida da·alo chinga nang·on chu·gimik niatjaengako. An·tangni gualaniko chinga da·alo a·kangjaengakon baita. Saksa sakgipinko dos galgilke chinga donggiparang ong·engakon. Nang·ko am·ani pal, nang·ni rongtalaniko am·ani pal, nang· baksa relationship-ko nambatani pal, manderang baksa relationship-ko chinga am·batgipa ong·ronga gita. Aro Gitel, an·tangni pap kratcha·ani ong·ani gimin Gitel, nang· baksa aganrike bonataigiparang chinga ong·a Gitel. An·tangni papko donugiparang ong·giparang ong·a Gitel. Haida iarangni a·sel Gitel, chinga nang·ona chakatpilna man·taijaenga. Gitel, ia songoni bako, ia salni bako gilja bak ra·giparang sakantina chinga bi·na gita ska. Nisoenggipa saobarangde Gitel, an·tangni ga·akaniko gisik ra·e. Saobarang an·tangni nokdango pagipa ong·aniko suatna man·jaenga gita ong·a Gitel. Saoba an·tangni degiparang Gitel, ma·pako mandeni jinma mikkango rasong ra·bani pal kratcha·aniko ra·bana gnang Gitel. Saobarang Gitel haida ripengskani gisepo nambatgipa bakrimani dongakoba maiba a·selni gimin Gitel, ia bakrimani da·alo dongjahakon Gitel. Gitel, na·a uamangni ga·akaniko na·a u·ia. Noktangko dakenggipa ma·paniko gualanikoba na·a u·ia. Uamang maikai nang·ona restore ka·aniko man·gen, maikai nang·ona nipilnatna man·gen Gitel, na·a uamangko ra·china. Adita noktangko rikenggipa ma·parang, chong·motan pagiparang Gitel, ia sal somoirango neng·beaniko man·enga. A·gilsakni bilrangni gimin, gisik ripengskarangni rataniko man·e Gitel mitamrang haida gimataniko man·a. Noktangko, dedrangko nang·ona dal·atna am·oba neng·beaniko man·enga Gitel. Gitel, na·a uamangko ra·china. Maina Gitel, chu·gimik chakatpilnan chinga nang·osan man·a. Aro Gitel, chinga maiba da·alo ku·rachakgijanirang gnanggenchimode, chingna ku·rachakna bilko on·china, gisikko on·china. Manderangsan ong·ja, Isolsan, nang·osan ong·ja Gitel, indiba manderangoba chinga maikai an·tangtangko re·bapilna gita man·gen, kema bi·na gita man·gen, na·a chingko on·china. Gitel, ia songoni bako chinga nang·ko mitela, nang·ni nokkol Daudna. Indakgipa mande, nang· baksa re·ruragipa mande, indakgipa obostaona ga·akna man·a ine chingba nika. Indiba Gitel, rasong gnang. Aiao inmanpile chakatpilna am·gijaona ga·akoba, na·a indakgipa mandekoba de·dona man·a. Uni biapona, nang·ni songnokona na·a ra·dopilna man·a. Uni Gitel, chinga uia, nang·o mangba dakna am·gija gri, nang·o re·bagiparangna sakantina na·a restoration-ko on·a ine uia. Na·a da·alo nisoenggipa, knatpenggipa sakanti baksako maiba da·alo chingo gualanirang chu·onggija donggenchimode na·a gapatchina. Jerakode chinga nang·ona gapataniko man·gen. Mitela Pa, nang·ni kattarangna aro nang·ni nokkol Daudna. Chingni gualanirang dal·begenchimoba Gitel, nang·ni ka·sachakanini mikkango ian pindapako man·a. Chingni paprang gitchaksranggenchimoba suri gita bokgen, inenba na·a chingna ku·rachaka. Uni Gitel, ia songoni bako pilak chingni ripengrang baksa ong·pabo. Pilak nitimgiparang baksa ong·pabo. Ia somoi on·taran Gitel, na·a uamangna gitalgipa gisikko on·e dilchina. Piltaibo. Piltaibo Gitel. Aro uamangni gitalgipa gisikko ka·tongko donpiltaibo Gitel. Ia pilakko nang·ni Depante Jisu Kristoni bimungo mol·mole mitele bi·a. Amen. Sakantikon ia nambegipa somoina aro dingtangmancha ching baksa bakrime ia salni giljao dongpanina sakantiko mitela. Sakantikon nambegipa salamko aro nambegipa good afternoon-ko. Isol sakantikon nisongchina, sakantikon dilchina, ia an·chinggipa sakantikon Nokgipa dilchina. Iskani aro bi·a.